IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agtultuloy at tumulong ti Local Government Support Fund wenno LGSF iti panang papigsa kadagiti kang runaan na proyekto ken serbisyo dagiti lokal o gobyerno iti Ilocos Norte. Babaen iti programa mapunduan dagiti proyekto akas kadagiti sistema iti danom, kalsada, rangtay, pasilidad ti salunat, child development centers, evacuation centers, flood control structures ken dadumapay a proyekto para iti panagduras dagiti komunidad. Sigun iti Department of the Interior and Local Government wenno DILG, ti LGSF ket mangted iti nayo na pondo kadagiti lokal o gobyerno nang runa kadagiti addaan iti basita pondo tapno maipaay dagiti kasapula na serbisyo kadagiti umili. Karaman dagiti nakaawat iti tulong dagiti ili ti Adams, Karasi ken Dumalneg naipaayan iti pondo para iti nutrition programs, water supply projects, rice distribution ken infrastruktura. Malaksid iti panagduras, suportaran met ti LGSF dagiti proyekto para iti talna ken panagduras dagiti barangay. Kastamet ti regular a panakasukimat iti panakaitungpal dagiti proyekto tapno may sigurado a mausar iti umiso dagiti naipaay a pondo. Sigun iti DILG, babaen ti panagtitinulong ti national ken lokal o gobyerno manamnama a maidanon dagiti kang runaan a serbisyo iti ad-adupay a komunidad iti Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.